ngasi ayuki rasi phol bu ming tabiri bu khai punong pu rajin kumukcham na taram lok chapag loina kurum jare ngasi nungthin pung mariga minute ani phawba phairengi kunga tareni pali matung di kunga ni pani palani ngasi tang tara mari thani lising ani kunga taru ing thangje numit asigi oiba rasifal miyam da paudam jari ahan bo ne lokho chapa mes rasi phal asa chawbai kanaba watpa marum mapanga wakhal tanadaba lei nasak naraldi chakhut-kani miyamna yai amadi mikok thongani leisa pahangi oina mari di hanagum phai thoni polam lei angouba sangom bris rasigi phul marum mapanga natraga ningan nadabana aruba thabak sulaina pangani nasa nanagi chakhutpa akiba leitabana mai pakani mina kigani leisa pakhangi oina ningba mapadi charoi thoni polam lei angouba mithun rasigi phan misang hengatpa ningba mapa saba ningthina thorom pangba ngamba mina thagatnaba numini yaka yengna thongna phudoktrapadi khatnarakani leisa pakhangi oina laibok yamna phagani thoni polam lei angangba karkarasigi phal hakchang khinglani khuchau thana ojo othak tanba yagani anobo wakhal pokani arona thop nayu natrabadi hubi khini leisa pakhangi oina ningba thungjagani thoni polam lei higo singara sigi phal ngakanbana mikok thongba wagani irang purabadi kainaba amadi waraunaba hengatkani parki loksing soli thogyamgano leisa pakhangi oina ningmana mo oigani thoni polam leisini angangba kanyara sigi phul poram ya thokpa amadi ngang sakpa higani maram khangdana hoya di phagano nangnarani haina laithokluba apang tagani sekshilu leisa pakhangi oina phana sonagani thoni polam leisini angangba tulara sigi phul siksindrabadi nathak thongbana chaibiba yabalei atai maramdadi chauna ningba thungani yenaramba kokcharani anauba loksing phangjagani leisa pakhangi oina laibak phagani thoni polam lei higo brisik rasigi phal imung manung natrabasu miyamgi matu